Ôh. Anai yua kơ dơ̆ng anai. Ƀuh lĕ ƀĕ si blĕ blĕč, anai anai ƀu đa ƀai nô. Ƀai kơ yua dơ̆ng anai anai. Anai. Ơ, yang weh. Pap krap đĭ. Ơ, ƀuh joh lĕ, joh lĕ, joh lĕ abih weh phŭn ñu anai, hơget kơ ƀơ̆ng dơ̆ng anai. Anai, anai, anai. Thâo nŏ yua ta anai, anai nŏ. Ƀuh abih yơh. Ƀu đa ƀai. Anai ƀơ̆ng đa anai, anai ƀai. Tơm blŏ anai, anai. Weh, anai Ơi Adai lu. Hăng tơlơi khăp tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai čuĕ pap rai anai. Abih bang bruă anŭn thâo nŏ ngă đah. Thâo yơh. Pap đê đa pô anai. Anai anŭn. Ču tao gĕt gŏt anai hĭ. Ƀuh abih. Kơphê ƀuh abih. Anai hĭ ta kơ ngă. Pă ta kơ đuaĭ anai dơ̆ng. Tơlơi kruh. Ơi Adai brơi ta hĭ ta kơ ngă dơ̆ng lĕ. Ơ, djai yơh. Kơphê joh kơphê. Ču tao joh ču tao. Ih yơh, pŭt lĕ anai nŏ. Mŭk tơmăk. Ơ, yang weh. Anai nŏ. Phê răm abih anai nŏ. Ƀu ming anai nŏ. Djai anai nŏ. Kâo đơi anai, tơmơ̆ng rơ̆k kơla hĭ pơh, ba mơ̆n ñu ngă anai. Tơ kơ dơ̆ng lĕ anai nŏ. Hĭ, hĭ, hô, hô, hing, hing, hô, kor lĕ miao anai. Ƀơ̆ng kơ dơ̆ng lĕ. Anai anai. Yơh đah. Anai đăk hmâo ƀơ̆ng đa anai anai yang. Weh. Kơphê čah kơ gŭ gă thŭn anai, tơm thŭn anai, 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 anai. Ƀuh lĕ abih weh anai. Hrap.